Merhaba arkadaşlar, Servi'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbetli tatlı yapıyorum. Bunun için kadayıfım var ve baklava yufkası kullanacağım. Fakat yapmamız gereken ilk aşama 4 su bardağı şeker, 4 su bardağı su, bardak ölçüm bu oluyor arkadaşlar. Bir dilim limonla kaynatıyorum. Şerbetimi soğuk kullanacağım için birinci işlem şerbetimi kaynatmakla başlıyorum. Kadayıflarım çok taze arkadaşlar. Burada püf noktasını söylüyorum size. Şu şekilde arkadaşlar, birleşmiş olan kadayıfları hamur olmaması için bu şekilde tek incelteceksiniz. Bu kısmı çok önemli. Mutlaka inceltiyoruz. Ben daha önceden bunları açtım arkadaşlar tek tek. Yani şu birleşmeler olmayacak. Hepsi ayrı olacak. Şimdi bu birinci aşama. Sade yağım var. Tereyağını sade yağ yapmasını baklava çekimlerimde size öğretmiştim. Bu tereyağı değil, ayranını almış olduğum sade yağı. Şimdi sade yağ ile ben kadayıfımı şöyle parça parça alıp ara ara arkadaşlar güzelce her yerine bu yağı yedireceğim. Şöyle bakınız. Gerekli gördüğümde tekrar koyacağım. Yani değmedik yeri kalmazsa iyi olur. O zaman kadayıfımız hamur olmaz, çıtır olur arkadaşlar. Şu şekilde her yerine eşit gelecek şekilde şu elimi yağlasam daha da güzel oluyor arkadaşlar. Bakın. Her yerini yağlıyorum. Şekerimiz kaynayana kadar karıştırıyoruz ki dibi tutmasın. Bu şekilde. Kaynadıktan sonra küçük ocağa alıp 15 dakika daha kaynatacağım. Kaynadıktan sonra şerbetimi tam 15 dakika kaynattım. Kıvamı şerbet kıvamına geldi. Şimdi ocağın altını söndürüyorum. Soğuması için bırakıyorum. Hazır baklava yufkası kullanıyorum. Bunun için şöyle hafif bir yağlıyorum arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz tereyağlı şu şekilde kadayıfımızı şöyle göstereyim. İçerisine fındığımızı ilave ediyoruz. Şimdi arkadaşlar 2 kat baklava yufkamdan alıyorum ve güzelce sarıyorum. Şöyle 2 parmak kalınlığında kesiyorum. Yapımı çok kolay. Özellikle çalışanlara bu tarifi öneriyorum. Dışarıdan bunu almaya kalksanız 4 katı fiyat veriyorsunuz. Şu şekilde. Yağlamış olduğum kabıma şu şekilde sıralıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim kameraya. Tüm tepsimi bu şekilde dolduruyorum. Kadayıflarınızı mutlaka yağlayın arkadaşlar. Kalan kadayıflarım tepsim dolana kadar devam edeceğim. Ne kadar malzeme kullandığımı açıklamalar bölümünde okuyarak öğrenebilirsiniz. Kavrulmuş fındık kullandım arkadaşlar ben bu tarifimde. Dilerseniz ceviz, dilerseniz Antep fıstığı da çok güzel oluyor. Tercih sizin. Şöyle tereyağım bitti. Kalan tereyağı bakınız. Şöyle üzerine sürüyorum arkadaşlar ki güzelce kızarması için. İçinde de yağ olduğu için üzerinden yağ dökmüyorum artık arkadaşlar. Şöyle sadece kalan yağı dokunduruyorum. Şimdi 180 derece fansız fırında alt üst ayarında fırının orta tarafına koyuyorum. Pişmeye gidiyor. Üzeri nar gibi kızarana kadar.
Tatlım fırından çıktı. Bakar mısınız ne kadar güzel pişti. Ben koyu kırmızı olarak pişiriyorum. Tam 180 derecede 1 saat pişirdim. Tabi siz de kontrollü pişirin. Kısık ateşte pişirirseniz içi çiğ kalmaz. Şimdi şerbetini vereceğim. Şerbetini verince rengi açılıyor. O yüzden arkadaşlar mutlaka koyu kırmızı pişirin. Tatlım fırından çıktı. Şimdi soğuk şerbet sıcak tatlıma veriyorum. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakar mısınız? Döktüğüm yer anında nasıl şerbetini çekiyor. Şimdi soğumaya bırakıyorum. 2 saat, 1 saatte soğuyor arkadaşlar. 1 saatte demlenip tüm şerbetini çekiyor. Buyurun bakınız ne kadar güzel kızardı ve şerbetini hemen çekmeye başladı. 2 saat sonra sunum ve tadım aşaması. Evet arkadaşlar, şerbetini verdikten sonra tam 2 saat geçti. Tatlım şerbetini çekti, dinlendi, biraz da ılıdı. Şimdi tadım ve sunum zamanı. Bakar mısınız arkadaşlar şu güzelliği? Tüm şerbetini çekti. Bunu yerken o kadar mutlu olacaksınız ki. Yapımı bir o kadar kolay. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz lütfen Sermin'in mutfağına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. Lütfen Sermin'in mutfağını izlemeye devam edin. Güzel tatlımı afiyetle tüketin. Bakınız arkadaşlar, şunu göstermek istiyorum size şu şekilde. Bir de sırtını çevireceğim arkadaşlar. Bakınız ne kadar güzel pişti. Şöyle çeviriyorum. Hiç şerbeti bakınız akmıyor. Çünkü tamamını çekti. Şöyle buyurun. Şimdi arkadaşlar şöyle alıyorum. Niçin eldiven giydiğimi göstermek istiyorum. Çünkü bu tatlı o kadar güzel lokum gibi bir tatlı oluyor ki arkadaşlar. Bakınız. Ben şimdi hmm, hmm, hmm. Bakınız şerbetini ne kadar güzel çektim. Şöyle gösteriyorum. Bakınız. Tel tel. Görüyor musunuz? Hiç hamur olmadan o kadar güzel pişmiş ki. Bir daha sizin için göstereyim. Buyurun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bir lokum bu. Ben şimdi lokum olarak sizin adınıza yiyorum. Bakın arkadaşlar, tek kalorifer içinde ne kadar güzel pişmiş. O kadar güzel ki tatlımla gurur duyuyorum. Bakın. Baklava hamuru. Burası baklava. İçini açıyorsunuz. İçi kadayıf tatlısı. Fındığı. Bu muhteşem tatlıyı sizlere öneriyorum. Arkadaşlar gerçekten bu lokumu siz yapın. Şöyle koyuyorum iç dokusunu da görmeniz için. Arkadaşlar şöyle size bir tane daha açıyorum. Bakın sırtına ne kadar güzel pişti. Bakınız şu kadayıfım ne kadar güzel pişmiş. Tel tel hiç yapışmıyor. Çünkü tereyağı ile birlikte önceden siz de mutlaka bu şekilde yapın. Hamur olmaması için. Sonradan yağ dökerseniz olmaz arkadaşlar. Önceden kadayıfınızı yağlayın ki hamur olmadan pişsin ve şekerini çeksin. Bu muhteşem tatlıyı lütfen deneyin.